Un ranchero solitario encontró a una joven apache colgando de un árbol con un letrero que decía, "El hombre blanco no perdona". Bajo el sol implacable de Nuevo México, Calder White cabalgaba con un ritmo lento y constante. El polvo se levantaba con cada paso de su yegua Dun. Llevaba medio día siguiendo el rastro de una res perdida, las huellas se hundían en la tierra agrietada. El silencio de aquellas tierras era sagrado, roto solo por el leve crujido del cuero, el lamento del viento y el ocasional grito de un halcón lejano. A Calder le gustaba así, solo, en calma, predecible, pero entonces lo oyó. Tan débil que pudo haber sido el viento, un sonido como un aliento que había olvidado cómo respirar. Se quedó inmóvil en la silla, ladeó la cabeza, el corazón se le ralentizó. Volvió a oírlo, un gemido débil y agudo, como un hilo a punto de romperse. Desmontó rápido, ató las riendas a una rama muerta y, con el rifle al hombro, avanzó entre los enebros raquíticos y los peñascos hasta llegar a un claro rodeado de viejos álamos. Allí, bajo el árbol más antiguo, la vio, colgaba de las muñecas, los brazos estirados por encima de la cabeza, el cuerpo inerte como una muñeca rota. Sus pies apenas rozaban la tierra. La piel estaba oscurecida por el sol y cubierta de polvo, el largo cabello negro, apelmazado con sudor y sangre. El pecho subía en respiraciones superficiales e irregulares, pero estaba viva. Los ojos de Calder se clavaron en el tosco letrero de madera clavado en el tronco sobre su cabeza. Las palabras estaban escritas con pintura roja gruesa, furiosas y dentadas. "White man don't forget", el hombre blanco no perdona. Retrocedió involuntariamente, la bilis le subió a la garganta. El aire se espesó, advertencia, mensaje, maldición. Miró alrededor, escudriñando las crestas, las rocas. Nada se movía, solo el viento rozaba las hojas secas como susurros. Su mano fue al cuchillo del cinturón. "Jesús", murmuró. "¿Qué demonios te hicieron?". La joven se agitó apenas, la cabeza se le inclinó hacia adelante y él vio las marcas crudas donde la cuerda le mordía las muñecas. Tragó saliva. "¿Me oyes, muchacha?", preguntó con voz ronca. No hubo respuesta. "No estoy aquí para hacerte daño", dijo más bajo, casi para sí mismo. Sus botas crujieron al avanzar. Ahora podía ver su rostro. Joven, tal vez 18 años, con frente alta y mandíbula fuerte, mejillas hundidas por la sed. Había sangre seca en el labio. Alzó la mano, tocó la cuerda. Era de fibra de mezquite retorcido, áspera y vieja. Quien la hubiera atado quería que sufriera, no solo que colgara. Sacó el cuchillo. Los dedos le temblaron. El letrero le gritaba. Oyó ecos de cosas que nunca había dicho ni hecho, y sin embargo lo hacía sentir culpable. Lo hacía dudar, pero ella volvió a gemir, y ese sonido lo deshizo. "No todos", susurró, deslizando la hoja entre las fibras. "Yo no soy eso". De un tajo firme, la cuerda cedió. Ella cayó hacia adelante y él la atrapó justo a tiempo. El cuerpo estaba caliente, febril, y ligero en sus brazos, como si ya no tuviera huesos. Los ojos se le abrieron apenas, oscuros, asustados, desenfocados. Calder la depositó con cuidado en el suelo, de rodillas en el polvo. Vertió agua del cantimploro sobre un paño y le humedeció los labios agrietados. "Tranquila", dijo. "Estás a salvo". Al menos por ahora. Ella parpadeó una, 2 veces. Todavía sin palabras, pero su mano se aferró débilmente a su manga. Miró el letrero una última vez, luego a ella. Se quitó la chaqueta y se la echó sobre los hombros. "¿Tienes nombre?", preguntó con suavidad. No hubo respuesta. "Nada, pues ya te pondremos uno", murmuró. Se puso de pie, la levantó con esfuerzo y la acunó como algo que aún no estaba roto del todo. "Por ahora, estás conmigo". Y con eso, Calder White volvió a adentrarse en la wilderness, cargando a una muchacha marcada para morir y un secreto lo bastante pesado como para colgar a un hombre. El sol se ponía cuando Calder llegó a su rancho, un modesto puesto avanzado aferrado al borde de un desierto demasiado terco para olvidar la violencia. Un molino de viento chirriaba junto a la cerca, el viejo granero se hundía como si llorara algo. La casa era una sola habitación con altillo, el tejado remendado con chapa vieja, pero resistía sólida y honesta, como el hombre que la construyó.
Coulter bajó a la muchacha de la silla y la llevó dentro. Estaba febril, la cabeza apoyada en su pecho, respirando como hoja seca sobre piedra. La acostó en el catre y le quitó con cuidado la chaqueta. Los ojos se le abrieron un instante, oscuros, muy abiertos, distantes, pero lo observaban. La luz del farol temblaba en las paredes mientras él vertía agua en una palangana de metal y la ponía cerca de sus pies. Tomó un trapo limpio del estante y se arrodilló. Las piernas estaban magulladas, raspadas, un tobillo hinchado. Las quemaduras de la cuerda marcaban las muñecas como hierros. No voy a hacerte daño, dijo, más para romper el silencio que esperando respuesta. Solo limpiarte un poco. Mojó el trapo en agua tibia, lo escurrió y, despacio, con reverencia, tomó su pie derecho y lo puso en la palangana. Ella se estremeció apenas. Él se detuvo, esperó. Al ver que no lo retiraba, empezó a lavar el polvo y la sangre de su piel. Sus movimientos eran suaves, precisos, como si tocara algo sagrado. El agua se volvió roja y marrón. Trabajó en silencio, sin mirarla a los ojos demasiado tiempo, aunque sentía su mirada como una hoja medio desenvainada, sin saber si herir o caer. Los labios de ella se entreabrieron una vez, como si fuera a hablar, pero no salió sonido. Supongo que no hablas mucho, murmuró, sin maldad. Está bien. El silencio es mejor que la mayoría de las cosas la mayoría de los días. Terminó con un pie, luego con el otro. Ella lo dejó. Cuando acabó, los envolvió en tiras de tela suave y los apoyó con cuidado sobre una manta doblada. Me recuerdas a un río junto al que acampaba, dijo en voz baja, casi para sí. Estaba seco casi todo el año, parecía muerto, pero después de las lluvias corría rápido y profundo. Tenía nombre, pero los locales lo llamaban serpiente silenciosa. No sé por qué, solo silenciosa, la miró de nuevo, estudiando sus rasgos a la luz del farol, pómulos afilados como crestas, labios agrietados pero llenos, pestañas oscuras cargadas de arena. Era joven, demasiado joven para ese sufrimiento, pero había algo antiguo detrás de sus ojos, algo que no se encogía ante el dolor, solo esperaba a que pasara. Te llamaré Lena, dijo suavemente. Solo por ahora. Te pareces a una Helena, silenciosa pero fuerte. Ella parpadeó una vez, despacio. Ni protesta ni asentimiento. Solo respiración. Coulter se levantó, manos mojadas, tomó una manta y la cubrió hasta los hombros. Se apartó. Si tienes hambre, hay frijoles. No es mucho, pero mejor que aire. Todavía sin respuesta. Tomó su petate y lo arrastró hacia la puerta. Dormiría en el granero esa noche, para darle espacio. No era correcto que una extraña fuera vigilada por un desconocido, sobre todo uno con sangre en su pasado y preguntas en los ojos. Antes de salir, la miró una última vez. Ella se había movido ligeramente, ojos cerrados, labios ya sin temblar. La palangana seguía junto al catre, teñida del color de lo que le habían hecho. La vació fuera, viendo cómo el agua se hundía en la tierra sedienta. Dentro, ella soñaba con fuego, con caballos, con cuerdas que cortaban el cielo, y con unas manos ásperas pero gentiles que lavaban el dolor sin pedir nada a cambio. Los días siguientes transcurrieron con el ritmo lento de la vida del desierto, pero el silencio dentro de la casa era distinto ahora, más denso, cargado de algo que estaba justo al alcance. Lena, como Coulter seguía llamándola. Comía cuando él le llevaba comida, aunque nunca mucho. Se movía con cautela, ojos siempre alerta, postura tensa como un animal que había estado demasiado tiempo enjaulado. Nunca hablaba, pero él la sorprendía observándolo cuando creía que no lo notaba. Por las noches, Coulter le dejaba el catre y dormía en el granero, el rifle a su lado. Fingía que era para darle espacio, pero la verdad era más complicada. Tenía miedo, no de ella, sino de lo que su presencia significaba. El letrero del árbol seguía quemándole en la mente: el hombre blanco no perdona. Quienes lo habían escrito querían que muriera despacio, y quizá todavía vinieran a buscarla. 3 mañanas después vio la primera huella de bota, algo más pequeña que la suya, más nueva, orientada hacia el granero. Coulter se agachó junto a ella en la tierra compacta y estudió el tacón militar de caballería.
La huella era reciente, de pocas horas, se levantó despacio, ojos escudriñando la línea de la cresta. Nada más que Artemisa y ondas de calor. Dentro, Lena estaba sentada junto a la ventana, quieta y callada. No lo miró cuando entró, pero su cuerpo se tensó. ¿Has visto a alguien?, preguntó. Ella no dijo nada, solo se ciñó más la manta a los hombros. Creo que tenemos compañía, murmuró Calder, más para sí mismo. Esa tarde mantuvo el farol bajo y se quedó en el porche, rifle sobre las rodillas. El viento había cesado. Los coyotes aullaban lejos y las estrellas parpadeaban como fantasmas que despertaban. Lena no dormía, él la oía moverse dentro, dando vueltas lentas por el suelo. Al mediodía siguiente llegó el jinete. Una nube de polvo se alzaba tras el caballo castaño. El hombre llevaba el azul y oro de la caballería de los Estados Unidos, rifle enfundado, sombrero bajo, mandíbula áspera por la barba. Calder bajó del porche, una mano descansaba con naturalidad en el cinturón. El soldado detuvo el caballo y entrecerró los ojos. Wyatt, depende de quién pregunte, Teniente Graham, estación Dust Hollow. Buscamos a una fugitiva. Sacó un papel doblado del bolsillo interior y se lo tendió. ¿Ha visto a esta? Calder lo tomó, ya sabiendo lo que mostraría, un tosco dibujo de una joven apache, ojos afilados, cabello largo. Las palabras, se busca por asesinato y fuga. Peligrosa, recompensa $50. Calder alzó la vista despacio. ¿No puedo decir que sí, seguro?, preguntó el soldado, inclinándose. Pequeña, callada. Puede estar herida, escondida. Creemos que alguien que pasaba cerca de Cottonwood Flats la rescató, o la tomó. Calder sostuvo el papel un segundo más, lo dobló y se lo devolvió. No he visto más que conejos y una vaca que no obedece. El teniente Graham entornó los ojos. No es solo una fugitiva, señor Wyatt. Forma parte de un grupo violento. Salvajes. Ese letrero que dejaron, lo dicen en serio. La mandíbula de Calder se tensó. Si veo algo, avisaré. El soldado lo estudió un momento más, luego asintió una vez y giró el caballo. Hágalo. Calder lo vio alejarse hasta que el polvo desapareció. Dentro, Lena estaba justo detrás de la cortina. Había oído todo. Lo miró inmóvil. Él entró, se quitó el sombrero y lo apoyó contra la puerta. Vinieron buscándote. Me enseñaron un papel. Decía que estabas reclamada. Ella no habló. Les dije que no. Los ojos de ella se estrecharon. Confusión, sospecha. No sé qué hiciste, Lena, y quizá un día me lo cuentes. Pero aquí fuera un hombre toma decisiones. Yo tomé la mía. Se volvió hacia el fogón, fingiendo remover los frijoles ya hechos. A sus espaldas ella se movió apenas, un leve cambio, una pequeña respiración. Y en ese instante la confianza abrió un poco más la grieta del silencio. La tarde caía, el sol bajo proyectaba sombras largas en el corral mientras el viento se suavizaba. Había sido un día extraño, demasiado quieto, como si el desierto contuviera el aliento. Calder estaba sentado en el porche afilando su cuchillo con movimientos lentos y rítmicos. Cada pasada del acero sobre la piedra resonaba débilmente en el patio abierto. Se concentraba más en el movimiento que en la hoja, como si la repetición pudiera impedir que sus pensamientos se alejaran demasiado hacia la mujer que dormía, o no dormía. Dentro, se detuvo, ladeó la cabeza. Un leve crujido de pasos sobre grava llegó a sus oídos. No era coyote ni caballo, algo más ligero. Humano. Alzó la vista. Lena estaba fuera. Era la primera vez que cruzaba el umbral por su cuenta desde que la trajo. Sus pies descalzos tocaban la tierra con cautela, como probando si aún la sostendría. La manta tejida que había dejado doblada al borde de su catre le colgaba de los hombros, arrastrándose como una segunda piel. Caminaba despacio, los pasos desiguales pero decididos, hacia el extremo del corral donde estaba el granero. Calder dejó el cuchillo a un lado y se quedó quieto al principio, observándola, sin querer romper el momento. Parecía más pequeña bajo la luz, más frágil, y sin embargo algo en su forma de moverse había cambiado. No huía, reclamaba. Llegó al trozo de tierra desnuda junto al granero, donde el viento había barrido todo resto. Allí se arrodilló con cuidado, como ante algo sagrado, y dejó caer la manta hasta los codos.
Sus dedos se movieron con intención, tomó una vara y empezó a dibujar en el polvo, solo entonces Calder se levantó. Caminó despacio, botas silenciosas en la tierra, dándole espacio. Se detuvo a unos pasos detrás y observó cómo su mano trazaba líneas en el suelo, en el polvo había dibujado un ave de alas abiertas en pleno vuelo, pero llamas la rodeaban como una corona ardiente. Las líneas eran firmes y cortantes, grabadas con tensión. El ave parecía viva y en agonía, las alas apuntaban hacia arriba, como intentando escapar del fuego o elevarse con él. Calder había visto la guerra, había visto símbolos tallados en rifles y quemados en pieles. Pero esto era algo más antiguo, un grito, una plegaria. Se agachó junto a ella, voz baja y respetuosa. ¿Qué es eso? Lena no alzó la vista, el rostro permaneció inmóvil, ojos fijos en el dibujo. Durante un largo instante no dijo nada, como decidiendo si dejar salir el recuerdo, luego habló. Pájaro en fuego, dijo con voz seca y quebrada como los lechos de los ríos en pleno verano. Señal de mi pueblo. Calder guardó silencio, ojos sin apartarse de la imagen. Ella golpeó el centro del ave con la vara. Este era de mi padre. De nuestra familia. Lo pintábamos en las tiendas, lo tallábamos en las ramas. Siempre volando, siempre fuego. Él sintió la tensión en su cuerpo, la forma en que los hombros se le echaban hacia atrás, la rigidez de la mandíbula. Se preparaba para algo, vinieron soldados, abrigos blancos, la primavera pasada, continuó, con pausas. Dijeron que teníamos que irnos lejos, lugar seco, sin comida, sin agua. Dijeron que éramos peligro, hizo una pausa, la vara tembló en su mano, nosotros dijimos no. Nos quedamos. Luchamos, la voz se le afinó, quemaron, mataron a mi madre, a mis 2 hermanos. Quemaron a los ancianos dentro de la tienda. Calder apretó los puños despacio, mandíbula tensa. Algo viejo y furioso se agitó en su pecho. Corrí, me escondí. Me encontraron, golpearon, ataron. Me llamaron ladrona, dijeron que tomé rifle. No lo hice. Entonces se volvió y lo miró a los ojos por primera vez. Había furia en su voz ahora. No robé. No maté. No hice nada malo. La voz resonó en el aire abierto como trueno en tierra seca. Calder no habló un momento. Luego su voz salió baja pero segura. Te creo. Ella volvió a mirar la tierra, soltó la vara, las manos cayeron en su regazo. Entonces los hombros empezaron a temblarle. Al principio sin sonido, solo temblores silenciosos, pero luego llegaron los sollozos, crudos, sin filtro. Se encogió hacia adelante, brazos alrededor de las rodillas, cabello cayendo como cortina. El dolor era demasiado grande para su cuerpo y salía en oleadas. Calder se quedó junto a ella, inmóvil. No la tocó, no intentó consolar con palabras vacías. En cambio alargó la mano y la presionó en la tierra junto al pájaro en llamas, palma abajo, dedos abiertos. Su piel contra el polvo que ella había moldeado con su duelo no era contacto, era testimonio. Ella lo sintió. Con el tiempo su respiración se calmó. Alzó la cabeza, el rostro rayado de tierra y lágrimas. Sus ojos se encontraron sin escudo. Puedes llamarme Lena, susurró. Calder asintió levemente, voz como grava y viento, de acuerdo. Lena será. Se quedaron sentados juntos mientras el sol se deslizaba tras la cresta y el fuego en la tierra se desvanecía en sombra, pero sus cenizas, como la verdad, permanecían. Esa noche el viento silbaba bajo por las vigas, se colaba por las paredes delgadas como un fantasma que recordara su nombre. Calder estaba junto al fuego, botas quitadas, mangas arremangadas, atendiendo una olla de frijoles. Lena estaba de pie junto a la ventana, brazos cruzados sobre sí misma, viendo cómo la noche se asentaba sobre el desierto. El silencio entre ellos ya no era una pared, era algo más suave, como aliento compartido. Ella se volvió de pronto. ¿Quieres saber la verdad? Calder alzó la vista, la cuchara se detuvo a medio remover. Asintió una vez, con cuidado de no presionarla con palabras. Ella caminó despacio hasta la mesa, se sentó frente a él. La voz era baja pero clara. Mi padre era jefe menor, empezó. Nuestra banda pequeña, pacífica. Comerciábamos con colonos, hasta aprendimos su Dios. Teníamos reglas, límites.
Queríamos vivir. Calder escuchaba, rostro impasible pero concentrado. El invierno pasado, continuó, encontraron muerta a una mujer blanca cerca de nuestro terreno de caza. Garganta cortada. Su marido dijo que fuimos nosotros. Los dedos se le tensaron en el borde de la mesa, pero no fue así. La mató él. Todos lo sabían, pero nos culparon, los ojos buscaron los de Calder, vinieron los soldados. No solo ellos, rancheros también, hombres del pueblo con rifles y miedo. Dijeron que hacían justicia, tragó saliva, el dolor le subió por la garganta, quemaron nuestro campamento, dispararon a mis hermanos mientras dormían. Mi madre murió sosteniendo las cuentas de oración que le dio el sacerdote, bajó la vista. Dejaron a mi padre colgado del poste del consejo. Calder bajó los ojos, me encontraron en el hueco de un árbol. Me escondía. Tenía un cuchillo, pero me lo quitaron. Dijeron que planeaba venganza, que era peligrosa. Me ataron, me interrogaron, me golpearon. Luego me llevaron al árbol donde me encontraste. Me colgaron como cebo, ¿para quién? Preguntó Calder, voz como raspadura baja, para el resto de nosotros. Para cualquiera que aún estuviera vivo y enfadado. Lo miró y preguntó suavemente, ¿por qué me bajaste? Él la miró largo rato, el fuego crepitaba entre ambos, porque una vez, dijo, no pude, ella frunció el ceño, mi familia, dijo Calder, voz plana. La primavera pasada, asaltantes atacaron el rancho. Apaches, dijeron. Tal vez sí, tal vez no. Yo estaba cazando. Volví y encontré cenizas. Mi hermana tenía 16. La oí llorar en el granero, pero tuve miedo. No entré. Esperé ayuda. Murió antes de que llegara nadie. El silencio que siguió fue distinto, no vacío, pesado. Me salvaste porque no pudiste salvarla, susurró Lena, él asintió, ella lo estudió. Si yo hubiera sido blanca, ¿habría sacado igualmente el cuchillo? Calder se levantó despacio, rodeó la mesa hasta quedar frente a ella. Ella alzó la vista, buscándole el rostro. Él bajó la mano, le tomó la barbilla con suavidad, los dedos callosos, pero el toque cuidadoso, medido. No amo la piel, dijo. Amo lo que respira debajo. Los ojos de ella se llenaron, pero no cayeron lágrimas. Alargó la mano, tomó la de él y apoyó la mejilla en su palma. Luego, como por instinto, se inclinaron el uno hacia el otro, el beso fue silencioso, vacilante al principio, luego más pleno, como si ambos hubieran estado conteniendo el aliento demasiado tiempo y por fin recordaran cómo exhalar. Las manos de ella temblaron sobre su pecho, los brazos de él rodearon su espalda. El fuego chisporroteó suavemente tras ellos. Más tarde estaban de pie en la pequeña cocina. La luz de la vela temblaba contra las viejas vigas de madera, sus sombras se movían como una sola en la pared lejana, una danza lenta que ninguno había aprendido pero que de algún modo conocía. Fuera, el viento del desierto se calmó por primera vez en días. Dentro, algo empezó a sanar, el viento regresó con la mañana, más fuerte que de costumbre, trayendo olor a arena y humo lejano. Calder lo sintió en los huesos, algo se movía. Había vivido bastante bajo ese cielo como para reconocer el peso antes de una tormenta, aunque viniera con botas en vez de nubes. Habían pasado 3 días desde el beso, desde las palabras que ninguno pronunció en voz alta pero que echaron raíz en el silencio. Lena había empezado a moverse con más libertad por el rancho, ayudaba a alimentar los animales, barría el suelo, incluso rió una vez, suavemente, cuando Calder maldijo a la mula terca que se negaba a comer. Pero la paz era frágil. Al mediodía una columna de polvo se alzó desde el este. Calder estaba junto a la cerca, mandíbula tensa, rifle apoyado en el porche. 3 jinetes se acercaban, hombres locales con chaquetas de lona y sombreros viejos, rifles colgados a la espalda. El líder llevaba una estrella de lata en el pecho que parecía más autoimpuesta que oficial. Wyatt, llamó el hombre al desmontar. Corre el rumor de que podrías estar albergando a alguien que no te pertenece. Calder mantuvo la voz serena. Oyes muchas cosas, Joe. No por eso son ciertas. Joe Praskar escupió en la tierra, una muchacha apache. Hay recompensa,
$50 en efectivo y el agradecimiento de todo hombre temeroso de Dios al oeste del Pecos. ¿Vinisteis hasta aquí por un rumor? Los ojos de Prescott se estrecharon. Vamos a registrar dentro, por si acaso. Calder bajó del porche despacio. ¿Traes orden judicial? Prescott resopló. ¿Crees que esto es un tribunal, Wyatt? Los otros dos hombres se movieron en las sillas, manos cerca de las armas. El aire estaba quebradizo. Aquí vivo solo, dijo Calder, voz tranquila. No hay muchacha, solo fantasmas y cabras. Prescott lo miró largo rato, luego asintió con tirantez. Si mientes, arderás con ella. Se fueron sin registrar la casa, pero el mensaje quedó claro, volverían con más hombres y menos paciencia. Esa noche Calder se sentó junto al fuego detrás del granero, las estrellas ocultas tras nubes pesadas. En la mano tenía el tosco letrero de madera que había desenterrado donde lo había escondido. Descolorido ahora, pero aún legible, aún odioso, el hombre blanco no perdona. Lo miró largo tiempo, dedos rozando las letras. Luego se levantó y lo llevó al pozo del fuego. Sin ceremonia, sin discurso. Lo puso entre la leña y prendió una cerilla, las llamas subieron despacio, luego devoraron las palabras en naranja y oro. La madera crujió y se curvó hacia adentro, como si el odio mismo resistiera morir. A sus espaldas, pasos. Lena. Llevaba una de sus viejas chaquetas, demasiado grande, las mangas enrolladas 2 veces. Se detuvo a su lado, ojos en el fuego. No habló, pero su presencia lo decía todo. Las llamas bailaban en sus ojos, reflejando algo que parecía duelo y algo que parecía libertad. Debí quemarlo antes, dijo Calder en voz baja. Ella no respondió, pero se acercó más, lo suficiente para que su hombro rozara el de él. Se ciñó la chaqueta, dedos anudados en la tela. Gracias, dijo suavemente. Las palabras eran simples, pero cayeron como algo sagrado. Él la miró de reojo, el corazón pesado y vivo a la vez. El fuego se apagó, brasas brillando. Sobre ellos el viento se redujo a un susurro. Y por primera vez desde que la bajó del árbol no quedó señal alguna de lo que habían escrito contra ella. Solo calor, humo y el peso de lo que ellos habían elegido en su lugar. La mañana siguiente no trajo viento, solo quietud espesa e innatural. Calder se levantó temprano, empaquetó galletas secas, cecina y un cantimploro en las alforjas. El aire alrededor del rancho parecía más apretado, más vigilado. Había visto humo en el horizonte, demasiado constante para ser fogata. La voz se había corrido. Se les acababa el tiempo. Lena estaba junto a la cerca, cabello trenzado hacia atrás, envuelta en la misma chaqueta de la noche anterior. El rostro sereno, pero los ojos llenos de preguntas. Tenemos que irnos, dijo Calder, atando la última correa. Esta noche, ella sintió, ya lo sabía, hay tierra al sur, continuó. Más allá de la frontera. Algunos dicen que los apaches aún viven libres en la Sierra Madre. Lejos de soldados, lejos de letreros, hizo una pausa, podemos llegar si cabalgamos fuerte. Lena se acercó tanto que él vio el leve rubor en sus mejillas. Tomó su mano y la sostuvo firme, él la miró, la voz apenas un susurro, vendrás conmigo. Ella apoyó la frente en su pecho, el aliento cálido a través de la camisa. Luego respondió, en un inglés lento y cuidadoso, quiero vivir. Quiero vivir como tu esposa. Calder cerró los ojos. Esa frase pesaba más que 1000 promesas. Besó la coronilla de su cabeza, aspiró su cabello como si fuera lo último que lo mantenía en tierra. Al caer la tarde estaban listos, 2 caballos ensillados. El rancho quedó atrás, sin nota, sin fuego, sin despedida. Solo una puerta abierta balanceándose y un hogar convertido en recuerdo. Cabalgaban por el desierto bajo la protección de las estrellas, la luz de la luna pintaba las crestas de plata. Lena se inclinaba hacia adelante sobre su caballo, movimientos firmes, expertos. No preguntaba qué les esperaba, solo seguía. A 10 millas de la frontera el terreno se abrió en matorral bajo y acantilados de piedra. Calder escudriñaba el horizonte constantemente, cada sombra una amenaza. El estómago se le encogió. Entonces sonó el disparo.
Un estallido resonó en la llanura, Calder se sacudió en la silla, luego se desplomó de lado, cayendo duro al polvo. «¡Calder!», gritó Lena, saltando del caballo. Él se aferró el costado, la sangre ya empapaba la camisa. «Sigue». Jadeó. «No». Otro disparo silbó cerca, golpeando la roca detrás. Desde la cresta aparecieron dos figuras, jinetes, rifles alzados. Calder gruñó, incorporándose. «Tenemos que movernos». Lena pasó el brazo bajo su hombro, intentando levantarlo. «Créeme», masculló él, «no lo haré». Con pura voluntad avanzaron tambaleantes hacia las rocas cercanas. Las balas cortaban la noche. Las botas de Calder se arrastraban, pero forzaba un paso tras otro. Cada respiración salía húmeda, la visión se le nublaba. De algún modo llegaron a una grieta estrecha entre dos acantilados, un paso oculto. Lena lo arrastró casi a rastras hasta dentro y lo apoyó contra la pared de piedra, su propio pecho agitado. Los disparos se apagaron detrás. Los jinetes no seguirían por las rocas, perderían velocidad, correrían riesgo. A la sombra del paso, Calder cayó de rodillas, la sangre goteaba en el polvo. Alzó la vista hacia ella, dolor y maravilla en los ojos. «Dijiste que querías ser mi esposa». Ella se arrodilló a su lado, le tomó el rostro. «Lo dije en serio». Las comisuras de sus labios se curvaron, incluso con el dolor. «Entonces más vale que salgamos de este paso», ella asintió. Y por primera vez desde que se conocieron, Lena rezó, no a los dioses de los colonos, sino a los espíritus del fuego, del viento y de la supervivencia. Porque el amor en aquel lugar siempre era una apuesta, y esa noche lo apostaban todo. Las lonas de la tienda se agitaban suavemente con la brisa del río. La luz de la luna se colaba por las costuras como hilos de plata. Fuera, los grillos cantaban bajo y el agua susurraba sobre las piedras. Dentro, Calder yacía apoyado en mantas dobladas, la respiración lenta pero fuerte. La fiebre había pasado, lo peor quedaba atrás. Lena estaba sentada junto a él, una palangana de agua fresca al lado, pasándole suavemente el paño por la frente. Él la observaba con ojos entreabiertos, las comisuras de la boca se alzaban ligeramente. «¿Siempre eres tan mandona con tus pacientes?», murmuró. Ella alzó una ceja, pero sonrió. «Solo con los demasiado tercos para morir». El río, luego hizo una mueca cuando la risa tiró de las puntadas en el costado. Ella lo cayó con suavidad, poniendo una palma sobre su pecho para calmarlo. El silencio entre ellos se profundizó, no incómodo, pleno. Entonces, mientras el viento suspiraba fuera, él habló de nuevo. «Dime algo verdadero», dijo Calder, voz más suave, tocada por algo crudo. «¿Cuál es tu nombre real?». Lena bajó la vista, vaciló. Luego tomó su mano y la guió hasta su pecho, justo sobre el corazón. «Ayana», dijo. «Significa río Pacífico». «Me lo puso mi padre». Calder cerró los ojos un instante, como dejando que el nombre se asentara en él como una plegaria. Cuando los abrió de nuevo había calor tras el cansancio. «Ayana», repitió, saboreando la palabra. «Eres la única paz que he conocido». Ella no lloró esta vez, solo apretó más su mano. Pasaron los meses en el borde sur del territorio, donde la frontera se difuminaba en bosquecillos de mezquite y el viento seco traía aromas de salvia y leña. Una pequeña choza se alzaba junto a una curva del río, hecha de pino y cuero, fuerte pero humilde. Estaba rodeada de juncos susurrantes y flores silvestres. A la sombra del toldo, Ayana Salvatierra estaba sentada con las piernas cruzadas, cosiendo una camisita blanca diminuta. Su vientre se había redondeado suavemente, visible bajo la faja tejida. Tarareaba en voz baja mientras pasaba la aguja por el algodón suave, los dedos seguros y tranquilos. Más allá del huerto, Calder domaba un joven mustang, murmurando órdenes bajas, paciente y firme. De vez en cuando miraba hacia la choza, captaba su silueta a través de la cortina ligera y, cada vez, sonreía. Dentro, las paredes no tenían trofeos ni retratos. Solo manojos de hierbas, 2 libros y una mantita de niño esperando ser terminada. Ayana se movía por ella como el aliento mismo del lugar, presente, anclada, llena de vida silenciosa. Una tarde bajó al río por el sendero que llevaba meses recorriendo. La corriente corría lenta y segura. Entró descalza en los bajíos, dejó que el agua fresca le besara la piel y puso ambas manos sobre el vientre.
Pequeño, susurró, tu padre no solo perdonó, amó. Y cumplió su promesa a todos. A sus espaldas, paso suave sobre la hierba. Calder se detuvo a su lado, sus dedos se entrelazaron sin palabras, juntos miraron el río deslizarse bajo el crepúsculo, donde las estrellas empezaban a encenderse. Nadie esperaba que dos almas perseguidas encontraran algo así, pero de algún modo, en un mundo de cicatrices y tormentas, habían creado un pequeño rincón de tierra donde el amor había echado raíz, no el de los libros de historia, sino el que perdura. Y el río seguía fluyendo, pacífico como su nombre, como su vida, como algo por fin verdaderamente hogar. Si esta historia te llegó al corazón, si te recordó que incluso en los desiertos más duros el amor puede florecer como agua de la piedra, entonces este es tu lugar. Suscríbete a Leyendas del Salvaje Oeste para más relatos de romances prohibidos, valentía silenciosa y amores que desafían tiempo, sangre y frontera. Desde polvorientos caminos hasta promesas susurradas, cada historia está hecha para quedarse contigo mucho después de la última palabra. Donde las balas fallaron, pero los corazones no. Suscríbete ahora y no te pierdas ni un latido del salvaje oeste.